Nyob zoo ib tsoom kwv tij sawv daws hmov thiab tshua, uas hnub no los ntsib peb tsoom kwv tij sawv daws tham ob peb lo lus nyob rau hauv rau saum huab cua no yom. Qhov no kuv tham no yom, kuv tham los mus rau saum uas peb Hmoob. Kuv tsis muab rub los rau hauv no na, kuv tsis rub tab kuv cia tham xwb yom. Pom li peb Hmoob uas tsis hais Hmoob Nyab Laj los yog Hmoob Thaib los yog lwm lwm lub teb chaws uas qhov sib tias sib zij poj niam yom, no mas kuv muab saib mus saib los kuj yog sib yuam ntawm tus ntxhais lub siab los yog yuam ntawm uas tus tib neeg lub siab xwb yom, tsis tau li peb hais tsis tau raws li lub siab xav yom. Raws li kuv xav mas yog koj nyiam kuv tiag kuv nyiam koj tiag ntawm cov khub hluas nkauj hluas nraug ntawd na, txhob sib yuam lub siab yom, es hais koj zoo siab kuv zoo siab, ob leeg mus ntsiag to xwb es thiaj li muaj kev kaj siab yom. Tsis tas li ntawd yom, ho muab tham ib qho ntxiv, nyob li ntawm cov niam cov txiv los yog peb ib tsoom kwv tij Hmoob sawv daws peb yuav tau hloov pauv thiab. Cov tub ntxhais niam no ib yam li hais uas yog ib tug nyiam ib tug lawm tiag, uas peb tsis txhob cia mus coj hmo ntuj yom, peb coj hnub hnub xwb. Ib qho, qhov ob tuaj, yog ib khub hluas nkauj hluas nraug ntawd yog sib nyiam lawm, peb ob tog ua niam ua txiv, peb mus hais hauv tsev coj los xwb. Txhob hais tias yog cov laus nyem no tsis txhob xyaum cov Hmoob laus nram ntej ub hais tias mus hais ua tsev ces niam hais tias mus tso nyuj nruab vag, qhov no nws tsis yog lawm. Peb pauv kev vam meej zuj zus mus thiab. Mus hais hauv tsev lawm no ces ib yam li hais uas teb chaws nyem no kuv hais qhia rau nej na, tus zoo los kuj muaj, tus phem los kuj muaj. Tib neeg nyem no tus uas ib yam li hais ntxias tub ntxias ntxhais coj mus muag ua laj ua luam los kuj muaj. Ces muab tham li no rau peb ib tsoom kwv tij sawv daws, yog leej twg nyiam li kuv hais thov sau ntawv rau nram qab no na, thov tej comment rau kuv, es kuv mam li teb no tom qab sau npe.